Mizo official channel clear tu lengai thatu zong te chibai kan bu ka cheu tuntum chu khovel mei che huai sente jinga chiertel lo theilo tuna Myanmar boina wanga sipai party Union Solidarity Development Party USDP tenan manmek National League for Democracy hruai tu pi Aung San Suu Kyi chanchin ngainom tak mai mizo thalai vengwat takle international politics tuipui phangat Opeey-a Khiangte buasai kanon chiar chuak don ani Aung San Suu Kyi chanchin General Aung San afanu Aung San Suu Kyi hi June ni som pakua sang khazako somli panga khan Ranguna alo pianga Aung San Suu Kyi pa General Aung San Khan Modern Burmese Army adina kum sang khazako somli pasaria Burma ramin British laka independent amu pokha ama malak na ania mase hemikum vek hian an thatta ani Suu Kyi chu anu Khinchi le anu trate pani Aung San Lin le Aung San Otenen Ranguna an khoshawa Aung San Li chu kumriat ani in dila atlaluma a u ero chu San Diego California USA apema United States citizen ani hlenta ani Aung San Lin thi nu chuan Suu Kyi te chu khodanga an pemta ani Burma a Methodist English High School tuna Basic Education High School number 1 dagona akal ve thina chu skula akal lai chuan tong thiam chak takani wangin ala hlea Aung San Suu Kyi hi kumruk mi lekani lai tangin Buddhism hnuaya kai hroi thina nia anu Khinchi po politics lama ala hlea kum sang khazakwa somruk khan India le Nepal rama Burmese ambassador din mun alua ani Aung San Suu Kyi po chuan anu hnung azui ve ani New Delhi Convent of Jesus and Mary School lekha azira kumsang khazakwa somruk pali khan New Delhi Ladies Sri Ram College satangin politics subject a graduate Saint Hugh College Oxford azirzom lea kumsang khazakwa somruk pakwa thlenme chuan philosophy politics le economics ate BA degree alata ani chumi nu chuan New York khopuya ma than e hetilaya Burmazai thiamlar ne nan kalta a iwe nautan kumthum chung na achelve to bok ani kumsang khazakwa somsari pakhat to blama Aung San Suu Kyi chuan Michael V Aris pasala anaya Aris nen chuan Londona fa Alexander Aris ahringa ti chuan kumsang khazakwa somsari pasari khan fapa Kim an nei le a kumsang khazakwa somriat pangale sang khazakwa somriat pasar inkar khan source the School of Oriental and African Studies University of London Suu Kyi chuan MPhil degree in Burmese literature azirle bok ani kumni chung chu Indian Institute of Advanced Studies IIAS Simla a member ania kumsang khazakwa somriat pariat khan Suu Kyi chu Burma a hongle a apasal Aris chuan sang khazakwa somkwa panga kuma Christmas lai khan aron tlo a hei hi Suu Kyi nena anin mu topna ber ani tanghe nge ani Burmese dictatorship chuan aron zin theina tur visa apedu to lo ani Suu Kyi pasal Michael Aris chuan kumsang khazakwa somkwa pasaria kan survey ti hriat chu ania organization sang ten Burma sarkar ne na anin murem ti sakturin an nge na abik takin United States UN Secretary General Kofi Annan le Pope John Paul II te chuan Burma sarkar ne na andi saknge nge ani mase Burma sarkar chuan Aris chu luphalna visa kan pethei lawani an titlat maya ama Aung San Suu Kyi zokhian adu le vatlo zogro se an titadai mayani heti hun lai hi sipain reilo te chunga ta na an chu azalen hun kha ania Suu Kyi ro chuan anpa kan turina chuak du lo thung ani achan po Burma tanga achu chuan aron lu le an phaldon lova a hriat wangani Aris chu abadei kumsumnga pathumna Mars ni somni pasari sang khazakwa somko pakwa khan anupui mel po muthei lavin aboralta ani kumsang khazakwa somriat pakwa a Suu Kyi house arrest sa an manatang khan anpa nen hian voinga chi anin muthei ani Suu Kyi hian afate United Kingdom ma ompo amuthei to lawani mase kumsang ni som pakhat khan Burma afaten anon tlo ve ani Suu Kyi hi house arrest atangin
ni som pathum November sang ni som khan chua ani political career Aung San Suu Kyi hi politics alu chu Burma aron let kum sang kha zakwa somriat pariat khana intrana chuti lai chuan democracy du wanga mi puilungoi local khom mass demonstration for democracy chu August ni riat sang kha zakwa somriat pariata athleng ve boka chu sarkar lam chuan tharum mangin an tu dolta ani chuni chu 8888 uprising tinia ni somni paruk August sang kha zakwa somriat pariat khan Suu Kyi chuan sui dagon pagoda kota mipui singtel kal khom ma thu soin democratic sarkar an du zia thu au chu pui ani amai ro chu September thla sipai pol thar chuan thu nei na an la a Mahatma Gandhi zirtirna tharum thona tello non violence le buddhist rin nala kopin Aung San Suu Kyi chu politics a democracy nei theina na lut veta ani National League for Democracy ti party chu Suu Kyi puina in September ni somni pasari sang kha zakwa somriat pariat khan din ania ma se kumle mai July ni somni sang kha zakwa somriat pakwa man ania house arrest ada ani Burma sarkar chuan Suu Kyi hena Burma rami chu asan du don chuan kan chu angche antia ma se ani chuan chu adu big si lo ani kum sang kha zakwa somkwa general election khan sipai sarkar military junta chuan inthan general election na huai hot veta a chuta chuan National League for Democracy NLD in vote za zela somnga pakwa amua hei wanghian mi then kha chuan Aung San Suu Kyi chu prime minister ni tura an lo ruat ril ru mana ma se sipai sarkar lam chuan Suu Kyi chu chutiang mai in prime minister ni chuan remti tatlat lo mai ani Suu Kyi chu candidate angin ading hleinem anti tatlat mai ani Aung San Suu Kyi chu Ranguna University Avenue ama in ngaya house arrest in da ani chuti hun lai vel kum sang kha zakwa somkwa chuan zalen na tur kong ngai tu awanga choi moina loman Sakharov Prize for Freedom of Thought chu hlan ania anua Nobel Peace Prize po hlan ani afapa pani Alexander le Kim te chuan Suu Kyi ai o in Nobel Peace Prize chu an lo dong ta ani Aung San Suu Kyi chuan Nobel Peace Prize in a kentel US dollar makta duai khatle point pathum chu mipui zirna le hrisel na ta na mang ta dei thunga heti hun la hian Suu Kyi chuan tharum thona tello non violence chu ngaidan le akal phung het tak ani November ni ko sang kha zakwa somko parukhan NLD leader tin ole uchi mangtenen yanguna ankal chuak chu lunga lo vomin an lo bai thut maya heta lo bai tu te hi Union Solidarity and Development Association USDA a member te ni nan ring ani NLD chuan police a official complaint an theluta amai ro chu sarkarin investigation an tina a action engma an lata chuang lo ani house arrest Aung San Suu Kyi chu kumsom panga chung te me house arrest hrein ania politics lam hoya ke pe na tang khan a party mi le sale midang hrim mu an phal sakta lo ani interview anei na Suu Kyi chuan house arrest sa aum chung zong khan apasalina thon philosophy politics le biographies te chu na satakina chirthin thu asoya chu ba ka piano atum ve fo boka achang changin foreign diplomats le ama mi mal en call tu tena anron plo chu phal sakani ve thin ani kum sang kha zakwa somko pariat khan journalist pakhat Mauricio Giuliano chuan Suu Kyi thla avala a mase custom official te chuan chu pa chuan lo danga athalak na le ale khapoi mo zong an lak sakta vek ani ale lama chuan Suu Kyi chu sarkar lammi te nanon tlo vea kum sang kha zakwa somko pali house arrest sa aum lain Burma leader General Than Sui le General Khin Nyang te chuan September ni somni khan an tlo ve ni a hriat ani hei hi house arrest sa aum nuwa sarkar le na anin biak ma sakber trumania hetia khungani la hian Suu Kyi hrisel na hi athalo ve le thin ani ramhrang in Suu Kyi chu turin Burma sarkar an norve chen reng boka ni som pani November sang ni som khan Suu Kyi chu an rem ti theita ani ti chuan Suu Kyi house arrest tram chu November ni som pathum sang ni soma atop ta ani
US Senator Jim Webb chuan Su Chi chu sangni pakua khan atlo a Webb chuan John Yato chu turin Burma sarkar soipui ngal bok ani John Yato hian Su Chi ina alu ruwa chu sarkar chun hriai nan mana kumthum zel tanga na ha thak tak thok turin case an siam sakta kha ania mei ni thum sangni pakua khan American mi John Yato ti hria chuan inia le khleuka in Su Chi an hren na avakala ma se ni thum nuwa an man chuak le ta hlau mai ani mei ni som pathum chuan chu American pa wang chuan Su Chi po chu an man non le a an khu khir le ta ani Su Chi chu an nuwa insane prison a an da ta a kumnga chung tang turati ani a Su Chi le om puite panhi chu mei ni som pariata an ko tranta ani chuti lai chuan pon lama mi puiten an lo norve reng bok ani diplomats le journalist chu Su Chi ko thi mu an phal saklawa ma se le lama chuan Russia Thailand le Singapore tangte a diplomats rongkal te chu mu an phal sak loi si ani John Yato kha chu ram chung ti boi tu pu ani deuh bera chuti lai chuan Su Chi chuan ama in venan poisei lo ani thu asoya thu hretu som pali om thei ani lain thu hretu pakhat chi ala kan phal sak ani ko chuan heng thu hretu witness te pani NLD member tin ole win tin te hi an hnol tlat mai ani Yato na soidan chuan Su Chi in nun na chu hun hlo om thi mai thei din huna om thu hril turin kavakalani ati National Police Chief chuan Yato chu misual tak main culprit ti nanem heta ani Su Chi chuan akum somruk palina ba dei chu jela amanga biryani rice le chocolate cake te chu ein ama veng tu tenen an ei ho ani United Nations Security Council Western Government South Africa Japan Association of Southeast Asian Nation le UN Secretary General Ban Ki-moon chuan chutia Su Chi an mana anti boivel chu andem hle ani Burmese sarkar ro chuan chutia anram thila ram dang anin rol chu andem le thunga Ban Ki-moon chu Burma azinin thansu yawa bia ma se thansui chuan angen na ho chu alo hnol vek mai ani August ni som pakhat sang ni pako khan Su Chi boina chu kumthum chung luk in tang tur le na ha thak thok turati ania August ni som palia US Senator Jim Webb chuan Burma tlo in General Thansui hmuwa anua Su Chi po kombok hemi chung hian Webb chuan Yato chodan tura soipui ani ni som pariat August chuan United States President Barack Obama in Aung San Suu Kyi le politics thilatang te chu avek turin atile bok ani International pressure for release and 2010 Burmese general election lo om tura Aung San Suu Kyi po aparti boipui tura chu ani mai theiti punania amai ro chu Suu Kyi chuan aparti kalpui tak tak chu an phal sak chuang lo October ni khat sang ni soma sarkarin Suu Kyi po ni som pathum November sang ni soma chuan yang tin an puanga US President Barack Obama po in political prisoner zong chu tha atin alo soimoi hle bok ani Japan sarkar hatayama po in kumsang ni paret khan electiona Aung San Suu Kyi atel theinan chu turin yon billion ni point pariat pani lai chu Burma tran puina na in huam thu alo puang ve boka Suu Kyi chuan state throi tu tam takte po muin Minister of Labor Aung Chi abebok ani State House a NLD party senior member te ro chu muan phal sak lo thung ani ma se fir taka vena hnuaya awa mu thei ta tho ani kumsang ni soma an chu anuin Suu Kyi chuan NLD headquarters sa mi pui ma rei lo te chu thua soya Aung San Suu Kyi chu US Secretary of State Hillary Rodham Clinton nen yanguna December ni khat sang ni som pakhat khan anin huwa November ni som pathum sang ni som tlai khan Suu Kyi chu house arrest ranga chu ania August sang ni pako khan ko tin an lo siam to angin a chu ani kha an thren hun chung tur tom ni chi ani reng ani Suu Kyi chu ani chuan ama tran tu te chu a in Rangoon an pung khoma chuti lai chu Suu Kyi house arrest a tan laia a in an hungna security force ten an lo thri lai takania afapa Kim Aris po November sang ni soma anu mu thei turin visa an peta ani hei hi kumsom chunga anu nen an voi khatin muna turani chu minu chuan anu chu July ninga sang ni som pakhat khan atlo non le a he metruma kalchan ber chu anu Suu Kyi bagan fan pui turin ani hei hi Suu Kyi in kumsang ni pathuma tanga
voi khat yangu na akal na turania afapa chuan August ni ria sang ni som pakhat khan pegua anjin dun le ta ani Suu Kyi le Burmese sarkar chu sang ni som pakhata ain bele ta a Suu Kyi thil demand te chu ti puitlin sakpo antum ve ta a October thla a Burma politics thilawanga tang tam takte chu an nia trades unions omphalna dan po legalize ani November sang ni som pakhat khan an hruai tu te anin mukhoma NLD chuan political party atanga in register tur thu an pong ve ta ani Suu Kyi le US President Barack Obama chuan telephone conference na in chuta Secretary of State Hillary Clinton chuan Burma atlo tur thu an rel ani December ni khat sang ni som pakhat khan Suu Kyi le Hillary Clinton chu yanguna top ranking US diplomat an muta ani nisom ni pakhat December sang ni som pakhata Thai Prime Minister Inglak Sinawat po in Suu Kyi hi yanguna amubok January ni nga sang ni som pahnia British Foreign Minister William Hague chuan Aung San Suu Kyi le Burmese sarkar komvele boka Suu Kyi hi United Kingdom ata po lo inzir ve to ani boka chu chuan in lei china tam takasiam nge ani Aung San Suu Kyi khan Europa jin khan Swiss Parliament atloa ti chuan kumsang khazakwa sumko pakhata Nobel Prize Oslo a don kha alangal ani sang ni som pani by election January som pariat sang ni som pani khan Suu Kyi chu P2 Hualchau Lower House a si ta chua Komu Township constituency a ding turen ainin register ta a special parliamentary election po April ni khat sang ni som pani na yania chu si chu a main shortin khan alo lu to kha ania kumsang ni som election a construction deputy minister a dani nuin hemun hi chu santa ani Union Solidarity and Development Party candidate Shawmin Chu ayepta ani ti chuan April ni khat sang ni som pahnia NLD Suu Kyi chuan parliament a si ta luata tin an puanga MRTV point thu tharon puangin Union Election Commission thu chu chunem ngetin Suu Kyi chuan hena changaron ti zui tabok Suu Kyi chu lower house opposition leader anita ani Aung San Suu Kyi chuan choi moina lom man dong hnem hle a chung zinga then khate chu hanta langve ila Aung San Suu Kyi hi Nobel Peace Prize chu kumsang khazakwa somko pakhat khan hlanania mase house arrest awangin Juni som paruk sang ni som pahnia Nobel Prize apom na thu soina hun Oslo City Hall a anei thei chau ani September sang ni som pani khan Aung San Suu Kyi chuan United States Congressional Gold Medal adonga hei Congressional Award a po asang berani Rigi Universiteit Brussels le University Catholic de Leuven Belgium omveve chuan Suu Kyi chu title of Doctor honoris causa an hlan ani kumsang ni pathum khan Freedom Forum Suu Kyi in Democracy lamhoya manasa takala ka wangin Free Spirit of the Year Award hlan ania mase house arrest a hren ani wangin TV kaltlang hlan ani ti chuan US dollar maktaruai khatpe kania tunma a alo zirve to thinna Saint Hugh College Oxford po in civil law honorary doctorate chu Juni somni sang ni som pani khan a hlan bok ani Aung San Suu Kyi hi Norway a Rafto Human Rights House ngai hlu le du sak em tu nia chu wangin Thorolf Rafto Memorial Prize chu kumsang khazakwa somko khan hlan ania honorary free person of the city of Dublin Ireland po November sang khazakwa somko pako khan pek ani sang ni som khan Aung San Suu Kyi hi honorary doctorate chu University of Johannesburg atangin hlanania Niriat March sang ni som pahnia Canadian Foreign Affairs Minister John Bide po in Aung San Suu Kyi hi Certificate of Honorary Canadian Citizenship hlanin Canada rama zinturin na sombok ani April sang ni som pani khan British Prime Minister David Cameron po Aung San Suu Kyi tloin azina Suu Kyi chu Britain azina Oxford lo turin na somani anu Juni som pakwa sang ni som pahnia azin tareng ani May ni som ni pakwa sang ni som pani khan Indian Prime Minister Manmohan Singh chuan Aung San Suu Kyi atloa Prime Minister hian Aung San Suu Kyi chu India zin turin soma November ni som paruk sang ni som pani khan
alma mater Lady Sri Ram College New Delhi mi chu atlo ani University of Italy po in philosophy honorary doctorate degree chu October sang hi som pathum khan an hlana Monash University the Australian National University University of Sydney le University of Technology Sydney te chuan honorary degree chu Aung San Suu Kyi hi November sang hi som pathum khan an hlan hlom ani deportation of Michelle ya June ni som ni pani sang ni som pakat khan Chinese actress lar tak Michelle ya po Burma arong kala he mini vek hian Burma atanga hon tir le ani achan chu he actress hi Burma blacklist sa da ania the lady di fima Burmese pro democracy leader Aung San Suu Kyi lema achan wang ani tuna hian house arrest le ni in engtika tak sipai ho hian chuale angmo ole khati songkha tun hunata na Aung San Suu Kyi Chanchin Opeey-a Khiangte puat sei kanon chia chu theite chu ania chia sul pal tam tak kan nei kan ringa in mi hria thiamna kan nge na mizo official channel min subscribe to tu te hna lom thu kan soya min la subscribe velo te pon min lo subscribe pa min lo share sak ve turin kan ngen bok cheu ani mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te in zawa in hun man nuam fek ule